Mbuya mono naende omwanche omorigereria o Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ne chingaki chinde naende nkwegena buna kwabeire gokwegokia ase okobwatia emerobero yonsi ime y'egetasieni eke iga. Chiaragire chinsa isato chia bono mogoroba chingaki ngokwarigania ase emesa y'amayia erio nkomanyia buna naraya nakwariganeire ase enchera ere ey'obweng'e. Mwanche omorie ngokwarigania ase enchera ya bene, ere ngumanye aye nakwariganeirie ase enchera ere ey'oboikeranu. Genderera gotonyorera ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube otonyore goetera Ndizi TV News, naboigo ase website yaito nabo okonyasoma goetera www.ndizitv.net erio togenderere gosanga ase obwamo. Erieta riane Evelyn Osero, Sarah Momanyi nere okoenekia chipicha na eriogi chiagoikeire ase enchera ya bene. Ngokwarigania toyachake ase enchera ere y'oboikeranu korwa ase ecounty ya Nyamira, agwo ase chinyomba chiabete chigotongigwa ase ekenyoro kia Mukomoni, eyio egotoka Gekano, eward ya Magombo ime y'ecounty eyio ya Nyamira. Aya nkobwatikana nebikore bi'oboibi ebiabeire bikoenekigwa ase chinsemo echio, ase chinyomba chiria chikageire kobekwa ebinto bi'oboibi chiabete chigosambwa. Na koreng'ana nomorai o nyumba kumi korwa ase chinsemo echio Peter Oyugi nigo atebete buna nigo ayagocha magega y'eng'ombe eyemo eyio egotebekana koba ey'oboibi yabete kegotoka ase omochie bw'omonyakenyoro oyomo oyio ogotebekana kwonerigwa ase gose kwonerigwa eng'ombe eyio y'oboibi. Amange tiga toigwe buna twariganirie nomoriketi korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapukara. Ebikoro bi'oboibi ime y'orogongo rwa Gusii nigo bigendererete komentekana buna bogokia. N'ime ye chinsemo echi iga chi'ekenyoro kia Mokomoni, ase tokwomera amo nomoganda omonene bw'abanto, abwe bare nobororo obonene kobwatekana amo negekore ekemo, ase gotebekana omosacha oyomo akagere koba omoibi bw'eng'ombe eyio yatoka bwoye. Chinyomba, binto mbiri gotigara, igo bikogenda okogenda gwoka ntori korara nyomba isiko tomenyete. Koreng'ana na Rogers Ondega, oyio eng'ombe ekageire gotoka bwoye, nigo akanire buna ng'ombe eyio teri ya boibi, na nigo abete gakoyegora korwa ase omonto oyomo buna akoerera. Eng'ombe inche nkagenda ase ndikire, nkagenda nkae nkonya kobekerania chibese. Nkagenda nkagora eng'ombe korwa Keroka, nkarikerwa risiti, nkacha na eng'ombe yane. Ekero nacha na eng'ombe yane, nabeire nabeire emetienyi yaye ngochi koera ere etato, korwa January, inche nkakora ki? Eng'ombe noyo ere iga abwo, tainyebisete, tari aande ekare. Bono abanto bakong'ichera ng'a eng'ombe eye eibire. Nore ebesa akagora eng'ombe akareta ango na korisia. Eng'ombe bono onyerendete nao ngachete iga iga ne risiti nimbwate eria aretete. Negekore ekio kerera ribera ritindi konyara koba rikoenekigwa ase chinyomba chianyare koba chigotongigwa ase aya iga. Naboigo abanto aba iga barenge nobororo obotindi korwa ekegosereria ekenene gochia ase baria bakagere koba abaibi. Na buna tore aiga, etoruete ase akorokwa ng'a St. John Bosco. ekegogi. Buna twaikire omochie oyo, twanyorire omoibi oria, iga achi aruete amarogoba, akagenda na embori, bono enyomba ero twarayebekire omorero, goikera iga, echinde nchitigarete chia omong'ina, enyomba ero twarayebekire eoil igoro, etotagete toyebeke omorero, etotagete omong'ina oyio abanyene onye bare iga iga, abagaka nyene efamilia, batoe siringi elifu sarasini, 30,000 tokobeka mobuko. Tomanye kogenda na chirochio kogaramia embori. Eng'ana y'oboibi korwa ase chinsemo echiga chia gekano nigo yagenderire koba gekomentekana ase amatuko a bwango y'egento kierire abamenyi korwa ase chinsemo echiga koinyorera asara enene, buna akwerera Peter Andrew Oyugi, oyio ore oyomo bw'abarai ba nyumba kumi korwa ase orogongo roiga. Igo toibeire chiombe, chimbori, mpaka chingoko, nonya na amatoke korwa mogondo iga akogenda, mpaka ching'ende. Chinyomba, binto mbiri gotigara, igo bikogenda okogenda gwoka ntori korara nyomba isiko tomenyete. Eamate eyio bono ekagere koiberwa eng'ombe, nigo yaikerana ase ayega na koenekia buna eng'ombe eye neyabo, ase bagokera egetambo keria ekio korende eamate eyio ekagere koiba eng'ombe eyio, nigo yaganirie koenekerigwa oboene bwabo, egekogera nigo bagorete eng'ombe eyio na nigo babwate amarisiti. Nyakundi, inche omonyene eng'ombe eye yasirete ase rituko ria Jumatano, ekero ase tokwerigania ase enchera yogwechanda, na obotuko obwo obwo buna riesirete, bono yabeire bahati Nyasaye anchire yanyenyorire, korende naende na Nyasaye mbuya mono. Bono inche timanyeti buna ase ngokora egasi, noo nkorusiwa. Eng'ombe rende nachicha naborokia neng'ombe eye risiti eri. Tobwatirie risiti eria na oyomo oonereti akore ki? Abwatwe, egere airanerie omogaka oyo chibesa chiaye, agore eng'ombe eng'ao. Simple, intwe ntobwati mang'ana ande, ntobwati mang'ana ande ekiagera tokorigia buna oyio nere akorigia, onye oonetie oyio oboibi, omonyene ere achiche arore eng'ombe yaye noyo ere aa. Omokia oito bw'ogotema goikera omogambi korwa ase chinsemo echi iga nigo otebora amatunda, korende nogosemeria okonene ng'a ebikorwa buna ebiga bi'oboibi mbichi konyara koba bikoera ekero abarai barabwatanane korwa ase chinsemo echi iga nene baria barabe obisa bw'oborendi, erio gokora asara buna eye iga ase ebinyoro ime. Ee, ntwabwatete omonto oyio twasibete nyomba, twamosiekire nyomba ye rigena, ebungo nombwate aa. Omogambi omanyire koimoka ogendire, otagoire enyomba, oirire omoibi oyio magomba. Eki nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV korwa ase chinsemo echi iga chi'eward ya Magombo Mokomoni ime ya Gekano ime ye county iga Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara. Mbuya mono omoriki oito Paul Kapo Okara ase oroboti oro roikeranu buna enchera eyemo y'ogosiira chisemi ime ense ya Kenya. Nigo omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu abeire gakoenekia buna eserekari ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo ebegete emeroberio emeikeranu ande ne ribaga rinene ase abasae ase okoenekia buna babeire bakwenyorera chisemi gokwana chingaki eikeranete ase omosangererekano bw'amasabo ase ensemo ya KICC ime omochie o Nairobi. Machogu nigo atetwe nesukuru gose buna eserekari yabeire gekobwatoka chibesa gochia ase chisukuru ase okoenekia buna abana babeire bakwenyorera ribaga rigiya ase okwenyorera amasomo. Chingaki echio nigo arwete okoboria gochia ase abasae bonsi koenekia buna nkotumeka bare ribaga erio na kobeka omokia ase amasomo abo ase enchera eyemo y'ogwekonya koba abanto b'engencho naboigo abarai ba mambia. This government of Doctor William Samoei Ruto, we said our main focus is on the youth. How? One, you can be able to see the budget of this country, 30% of it goes into, into matters education. This particular year alone, we have 650 billion going to matters education. Why? Because the only way that you can be able to change and transform a human being ni kwa masomo. The only way that you can be able to change a community, a society ni kwa nini? Ni kwa masomo. Jameni, watoto wetu, mimi nawasihi, Mheshimiwa, when we were in University of Nairobi, those of us, niliona Dr. Ong'uta hapa because we were in the University of Nairobi that time. The community where we come from, as few as we are, in numbers, we were number 4. Leo, because I'm CS education and I go to each and every university in this country, when you see people getting PhD, people getting masters, people going out of the country the, the way they used to go those days, we are not as many as we used to be. So I'm encouraging you, kindly let us work hard. Let us restore and reclaim our lost glory. Are you ready, young people? I know you have what it takes. You have the competence, you have the capacity to be able to emerge as the very best because the most powerful weapon that can change you from today what you are to a governor of Nairobi, to a CS, to anything, the president of this country, there is no another route apart from Chingaki echio Machogu boigo nigo abete gakorwa okoboria gochia ase abasae koenekia buna ngotumeka bare ribaga babwate ase okwenyorera amasomo gose amaegerio y'obotumeki bwe chinchera chi'ekerero ase enchera eyemo y'okobakonya kwenyorera amabaga y'emeremo nonya nase chinse chi'esiko. Nigo atebete buna omochando omonene ense ya Kenya egendererete gwetera nomochando bw'okobora kw'emeremo anene ase abasae, egikeirire abasae abange gokwa omoyo naboigo gwesoana ase obosari bwe ching'encho ao ao. There is the challenge of unemployment and that is why the government of William Samoei Ruto has also been able to make it very clear that yes, we are putting in a lot of investment, a lot of money, billions and billions each and every year. We must get a return to our investment and that's why this government has said it must be deliberate, it must be intentional. when it comes to matters employment. Young people kindly be listening to what pronouncements come from the government, particularly His Excellency the President. When he says, for example, that we take advantage of technology, our TVET institutions and young people, we are saying digital skills, online jobs. Now companies in America, companies in Europe, companies in Asia are offering employment opportunities. And you know, as much as I know, if you monitor what is happening in the country, that there are young people now who have undertaken that particular responsibility and they are already earning. Gokwana chingaki echio nigo omo chief officer ase ewizara y'obochenu ase eserekari y'ecounty ya Nairobi Geoffrey Mosiria abete gakogokera oborai bwaye omogavana bw'ecounty ya Nairobi Johnson Sakaja na goteba buna nigo abeire gakwenana ribaga rigiya gochia ase omogusi oyo omenyete ime y'ecounty ya Nairobi. Mosiria nigo atebete buna ekerenga kiabe ekenene nogotwara obomo buna omogusi na kwenekia buna omogusi obeire gakorwanererwa ase chinsinyo chionsi rwekonya ase amatuko bosio. Governor Sakaja, our CS, as a community we have decided to come together. Tumesema lazima tukuwe na unity of Omogusii ambao tunaita Obomo Bomogusii o Nairobi. This unity tuko na agenda zetu, na agenda ya kwanza ni kwamba watu wetu wapate kazi. Agenda ya pili, watu wetu wafanye na, wapate nafasi ya kufanya biashara katika jiji la Nairobi. Na ya tatu ni mingi, lakini na ya tatu watoto wapate kusoma Nairobi. Ya kwanza ya kazi kwa uongozi wa Gavana Sakaja, jamii vile mmejiunga hivi, mmekuja pamoja, wengi wamepata kazi. Hata ukipita kwa corridor za city unasikia Kisii au ni staff wa county kati sio wa governor, na mimi nikiwa hapo. Wakati anagawa keki na mimi naenda pale nasema, governor, kuna list ya jamii hapa. Ananiambia sawa, nipatie hiyo nafasi ni 10, sawa, zenu 3 ziko na wengine wapate zao. Sio ni kitu mzuri? Kwa biashara Wakisii ndio matatu industry tunatawala hii town. We are the biggest in the industry. Gokwana ase ensemo yaye omogavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja nigo arwete okoboria gochia ase abarai bonsi abachorire ase ebirogo ao bia gesiasa na koenekia buna babeire bagotumeka ribaga bene ase ogoikerania aria abwenerete ase abananchi bonsi. Nigo chingaki echi abete gakorwa okoboria gochia ase abamenyi meye county ya Nairobi anene abagusi kwenekia buna nkomosira bare musiria kobwatikana n'emirimo emiya eyo agenderete gokora yokwerwa korwanirira omogusi imeye county ya Nairobi. Stand with this young man. Kila saa tukiwa na mkutano lazima mambo yenu ije because of him. He doesn't forget. Unajua kuna wengine wanapata kiti wanafikiri ni yao. Atulipata kiti kwa sababu you're so clever or because you're so smart. It is not that. All the public officers here always know the position you hold that God has given you is not about you. It is not for you yourself. It is to give hope, kufufua matumaini ya wananchi ambao wanafanyia kazi, na pia lazima uangalie nyumbani. Know you're holding these positions in trust. Ingekuwa kwa sababu ya akili mingi, tungekuwa tunaandika tu maprofesa hapa kwa university. But we want people who can take care of other people. And let me tell you, when you have been given a position and you're kind and you're not selfish and you think of others, God will give you more and greater positions as you move along. Amamereranio y'egosoria Safari Rally nigo abeire gakoenekigwa ase ensemo ya Naivasha ime y'ecounty ya Nakuru, ayio aika omoerio rituko ria rero. Omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto amo nabarai bande nigo baikerana ase ensemo eyio ya Hell's Gate erio koenekia okoera bene kw'amamereranio ayio ase nonya nabo bagakoenekia okoegwa kw'ebiegwa ase baria babeire bagokoria buya na gotang'ana ase amamereranio ayio. Gokwana chingaki echio Ruto nigo abagakoira ribaga erio na goaka ng'a mbuya mono gochia ase bonsi baria babeire bakobwaterana ase ogoikerania omoroberio oyio ase enchera ebwenerete, na goteba buna emeroberio emeikeranu nere ororo y'ogosiira amamereranio a Safari Rally ase emiaka ere bosio. Nigo arwe okoboria gochia ase ababwatani korwa ase chisecta chi'abanto nyene Kwenekia buna nkwerwa bare na gotenenera omoroberio oyio o Safari Rally ase enchera eyemo y'ogwekonya gwekinia naboigo gokonya ense ya Kenya ase okogenderera. Nigo ateire buna amamererania ya Safari Rally abeire kagokonya mono ense ya Kenya ase ogwekinia mono ase okwarigania ababwatani korwa ase chinsemo ao ao ase keria arire eira yogochia kwenekia buna inse y'oborai bwaye serekari ya Kenya Kwanza yabeire gekorwa ogosira okonene gochia ase amang'ana yechigosori. We've yet demonstrated as a country our expertise, our hospitality, our splendor as a nation, our tourist attraction as a country. And let me promise our visitors that added on to what they have seen this year, next year we want to make this event a truly exciting experience. I'm going to have a conversation with the teams that have put this together. This year, we have made it more efficient, more cost effective, and better. Next year, we intend to double our efforts to make it much more cost effective, and I want to ask the private sector. This event today is heavily sponsored by the government of Kenya. Yet, there is opportunity for the private sector to participate in this event. I want to ask our private sector. This event is watched by 170 countries around the globe. This event is watched by 85 million people in Africa, in Kenya, and elsewhere. This event has had close to 50 television stations airing it in different formats. This is an event which every business person, every entrepreneur would want to sample. I want to invite the private sector to take over this event and manage it better, manage it well, and gain from it in a very positive way. We are willing to cede space as government. We will continue to backstop and to support this event. Ase chingaki echio nigo omowaziri bw'amang'ana ye chigosori, Ababu Namwamba, abaga goaka ng'a mbuya mono gochia ase ababwatani bonsi ase okwerua kobwaterana erio goikerania omoroberio oyio o Safari Rally ase aria eira yokoenekia buna mbachi kogenderera kobwaterana erio koenekia buna omoroberio oyio nochi goikeraniwa ase enchera ebwenerete ase emiaka ere bosio. Nigo ateba buna ekerenga kiabe ekenene ase wizara ye ye chigosori inse ye serekari yaye omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo barengete gosiira chitalanta ime ense ya Kenya nase abasae naboigo abasubati. We want to assure you, in the presence of my boss, the President of the Republic of Kenya, that Kenya cherishes this partnership with the FIA and the WRC. We truly, truly cherish this partnership. This rally has witnessed the culmination of a restructuring process that we have been undertaking on your instructions and with your involvement, Your Excellency, to make the WRC Safari Rally project better, more efficient, and more cost effective. We want to assure you and our partners that we'll continue this process of reforming, improving this project so that it can deliver at the highest standard. Secondly, we have launched this year the Talanta Motorsport Academy as a special project to help grow the motorsport as a sport in Kenya and for this whole region. I want to thank the FIA and the WRC for mobilizing support around the Talanta Motorsport Academy. Through this academy, we intend to develop incredible talents to ensure that Kenya continues to be an anchor in motorsport. And finally, Your Excellency, in the spirit of inclusivity, we have continued to support women in motorsport. And like we did last year, this year, under the Talanta Hela initiative, we have sponsored 4 all-women crews. Omo Prime Cabinet Secretary amo n'abarai bande korwa ase eserikali ya Kenya Kwanza nigo baikirana ime ye county ya Bomet ase omosangerekano bw'amasabo y'ogwakang'ambia mono ayokorekana ase egeti kia Green Stadium ime ye county eyo ya Bomet. Okwana chingaki echio Mudavadi nigo abaga komochia bari babere bakobwaterana ase amang'ana y'okobwatokwa kwa moyo atari amaikirano gochia ase abaremi na goteba buna egetambukiro egetindi ngebonete koimokiwa ase bare nigateire buna eyo nenchira yemo yokoirana ense obokoreri bwaye omorai wese Dr. William Samoei Ruto anene gati emerobereria abegete yokoinekia buna abakenya babeire bagokonyeka. Nigo chingaki echio Mudavadi abeire gakorwa okoboria gochia ase abakora emirimo bonsi be serikali kwenekia buna ngo babare ase omostari omotwe ase okosegeta gose ase ogoenekia buna emeroberio yayo omorai bwense yaberege goikeraniwa yokoreta amagendero nabo gokonya abananchi bonsi. If you follow the supply chain properly, you know, munajua, which consignment was brought in by who out of this fertilizer. Musizungushe watu kwa muda mrefu, because you know. And as Arion said, let us make sure that the law follows these people so that they are charged in a court of law and prosecuted so that they don't bring messes in the food security area. Kwa sababu tunaharibu. Na juzi tukiwa kwa mkutano wa PSS, we said that there are certain areas where you have very essential commodities. One is the area of food production, fertilizer, seed. These are essential. You go to health, mambo ya medicine na nini, essential products. You go to the petroleum area, fuel, essential commodities. If you come to areas like education, you don't tamper with education. That is a core area of the people. Sasa tulikuwa tunasema hii mambo ya kuangalia the commodity and the supply chains in government. Why do we tamper with essential products? So some of these things, as public officers, wale tuko pale, we must safeguard the president's interest. And the president's interest is the public of the Republic of Kenya. Yule raia Okwana somo sangirikano yoboigo nigo moseneta bwe county ya Kericho iboigore omurai bwabare abange asebunge ye Senator Aaron Cheruiyot Kipkurui abeire gakokwanera igoro yokoborwa koborendi anenasi chinsemo chia Northeastern asikiri atere buna magima y'abanto nigo are asakongu asobosagani bogenderete kweneki wase chi county ao kwerera abantu abange gosiria amagima bo niga bagakogokere getambukero omowaziri boborendi bwe Kithure Kindiki agenderete kobeka koine kiabuna emeroberi emekirano yabekirwe yo koine kiabuna obosagani bwabere boweka omoerio ase chinsemo au au chingaki echo Cheruiyot nigabaga kumochia omo inspector general bw'abanyanyimbo Jafet Koome anene asogokira kobwatikana neng'ani yega asatere nekine kiorokererio gotekerania emirimo yabo yaye asenchera ebwenerete nigo amuganire Koome ogwetigia emirimo onyataji tayari gokorera abananchi amagendero. Ninapenda niombe kanisa kwamba tuombee ndugu zetu ambao wanaishi kule Rift Valley. We have a big problem. We cannot say because they are far away from us here in Bomet that we don't feel their pain. There are people who are being massacred by bandits. Na ni ndugu zetu kama sisi hapa. Wanazungumza lugha hii ambayo tunazungumza. In fact, Prime Cabinet Secretary, you know the office of the Inspector General is a, is an independent office. Saa ingine mi naona watu wanatafuta Kindiki, wanasema sijui nani. Nilikuwa nataka nikuulize, na ule mtu tulipea kazi ya Inspector General alikuwa anaitwa Koome, alienda wapi? Mbona sisikii sauti yake? How can you be Inspector General of Police and Kenyans are being killed and maimed every day by watu wanapigwa risasi na hatusikii chochote? In fact, mwambie tafadhali atoke Jogoo House hapo pahali yako na tusikie akizungumza from Kerio Valley where our brothers and sisters are being murdered and killed every day. Kama ameshindwa na hiyo kazi ya kuchunga amani Kenya yetu, then aondoke tu kwa ofisi, tupate watu wengine who can ensure that the lives of our people are safe because we feel very bad about what's happening in Kerio Valley. We cannot be quiet. Please, Prime Cabinet, wakati mnakaa katika baraza la mawaziri, speak up for our brothers wa Kerio Valley na and demand that the IG takes lead of our police service in ridding our country of those bandits that are ravaging the lives of our people. Abarai ao baikirana gati yabo yokabeire omugavana bwe county ya Bomet Isaac Ruto, omoseneta bwe county eyo ya Bomet Hillary Sigei, nigo baba bagokwanera igoro yogoturubaniwa kw'emisangirekano ya gesiasa ase baba kumulikira mono ogoturubaniwa kw'omusangirekano bw'omurai bwense Dr. William Samoei Ruto amatuko make aetire achinga kiabeteka okora etaro yaye emeye county ya Bomet nabo igo e county ya Kericho. Nigo bamochire gose batuguteire ching amang'ana buna abarai tari barabwo bagosegeta chibura buru echo. Nigo chingaki echo babeiri bakorwa okobori gochia abarai kobase omostari omotwe bogokwana nabakichikura ase okoreta obotoereru na koborokereria chinchera chibwenerete chingaki chiemisangerekano ya gesiasa. I think it is incumbent on us, viongozi. We must acknowledge that there was something wrong. And we are guilty of, if we do not plan, we abetted it. Kwa nini tulikubali hiyo kitu ikue? Hii ni aibu kubwa. Eh? Your Excellency, I'm saying we've got to repent and say we should never allow these things to happen. If each one of us talks to their supporters and tell them, "No, this is wrong," eh? It won't happen. We are all guilty as leaders. If it happened, we are all guilty as charged. All we need to do is to repent. And the Bible says, "Repent ye therefore and turn again, that your sins may be forgiven." Forgiven. Si ni kweli? Kwa hivyo viongozi naambia, you must acknowledge that there was something wrong. And indeed it is wrong. And we should never allow it again. As leadership, we need also to take responsibility. Because if we don't take responsibility, who else will? If we don't ask ourselves the hard questions as leaders, who will do that? Because all that we need to do is to take responsibility, talk to our supporters, and tell them that this is the direction that we are supposed to. Abarai korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya bakoragwa na Stephen Kalonzo Musyoka yoro murai bwe kiama kia Wiper na baigo Eugene Wamalwa nigo bagenderete gokumeria okomentkana kwa mang'ana yobokurumi ime ense ya Kenya egento bateirwe na nigo gekwirera abananchi abanke gochandika. Gokwana nabarikia mang'ana korwa ase ekaunti ya Kwale, nigo bamochirie serikali ya Kenya Kwanza anene ase ogotarigereria amaganio y'abakenya. Nigo bamochirie chiwizara au au ekyo kyabere chiko bwatiraniwa n'amang'ana y'obokurumi anene ase wizara y'oboremi na kugania egetambukiro kebwenerete kuimukiwa gochia ase abateneneria ase chiwizara ekyo gose babe bagwetigia emeremo na korwa ribaga gochia ase baria baganetie gokorera abananchi emeremo ase enchera ebwenerete. Chingaki ekyo niga barayabo bagosereirie gochia kosoka ase chipara na gokora okorobekana ase keria bakomochia eserekari kobwatikana nogotuguterare oroboti rw'echingwana chia serikali gose NADCO na otana noroboti rwarengete kwegerera obosibore bw'omokenya korende ase bamochirie serikali ya Kenya Kwanza na otabuna egati abarai nigo bakorigereria amagani yabo baraboka abanyene na mono eserikali nigo erigereretie igoro yogochorwa kw'abakomishona b'ekiombe ky'obochori n'echimbebe IEBC natari kurigereria amaganio y'abakenya nabo igo koyekerania ase enchera ebwenerete. The issue of corruption, endemic corruption and tribalism in this government is something that cannot go unchallenged. As we speak, Kenya has for the first time in recent days been added to the grey list of the world. The grey list is a shameful list of the most corrupt nations in the world. Hatutakubali, tutaenda mitaani tena. Fisadi ndio huo. We saw the index, the amount of money you pay to get what is properly your right kama mwananchi wa Kenya has gone up. Hata, hata nadhani various ministries wahusika wametajwa kiwaziwazi. So it's about time either we stop singing about corruption and do something else, because it's like Kenyans have become immune. We continue to go down the ladder of the country's most corrupt. Or is it kwenda juu? Ni bottom up. Natoka bottom right. Mwanchi omorigereri naye naro nakwariganeretie ase omogorobo rero ase emesa amaya ye chinsa isato ase enchera ere y'obwekanu mbiamo ase bare twabwatera nakwenekia buna amang'ana yagwekeire ase enchera ebwenerete na bari bwensi mogenderete gotorigereria korwa ase chinsemo ao ngobakera ng'a mbuya mono ase ensemo ya Facebook ndoche gaiga Agnes Kwamboka Nyamboga korwa chinsemo chia Kibirigo Nyamira Noarime Vincent Kenyoru korwa chinsemo chia Iranda agoteba niko ndani Victor Sultan Obangi agoteba following nabo igo Clau Nyakes nigagenderete gotorigereria egati ya bande abango mwancho morigereria gendera bono okobwatia emeroberi yonsi ya Ndizi TV nabo bwansu mogusi chingaki chionsi ase emesa amayanto tokoenekia buna ntogenderere gokumanya buna arabe kagwatika korwa ase chinsinyo ao ao ime yense ya Kenya anene ase orogonko rwa Gusii ase emeroberi yonsi tonyora ase ensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News nabo igo ase website yetu nabo koyasoma wetera www.ndizitv.net erio togendere gosanga ase obwamo korende nyora moro omoyega o Easter nigo ogenderete ase togenderete koganeria abakenya Easter ere enkia nabo igo kera omonto tigabe gakwenekia buna bwerendere ande onsi asare reterene Evelyn Osero Sara Momanyi naro enekia chibicha nerio gicha wikeira ase enchera ya bene gokoganeria obotuko bore obuya nabo igo borigereri bore obuya ase emeroberi yonsi ya Ndizi TV.